NRM Tribunal okucwamu ngu akaruuru ka Rubabo kagarukwemu omu byaro mukaaga nikwijaho bwanyima ya Bob Rugonde omwe omu baabaire beesimbire aha ntebe y'omuny'ishengyero ahabw'eishaza rya Rubabo okuhakanisa ebyarugire omu karuuru obwo arikuhakanisa obusinguzi bwa Mathias Mwesigwa Rwabugumi. Obwahati bamwe omu batuura nibagira ngu hariho abatandikire kubateera obwo akaruuru katakatandikire Kandi aba niboomesereza abahagizi ba Bob Rugonde. Ku aizire naaza kunteera yangira ati, Nookwata ota ekishushani kya Mathias kandi aba Rugonde naitwe turi aha? Hati shi nyowe ka niwe ndikuhagira nti naakora mushango ki? Ati kiteeke ahansi nti tinkukitaho, ati nookitaho nti tinkukitaho. Ataho enkoni y'okubanza ateera omukono ogubaire gukwaitse ekishushani nsharara, ekishushani nikirekura kukigwa anteera endiijo anteera egi egi ku anteera egi. Abashaija baija baatuteera weena tindiho omu ndashaasha omu weena tindiho nageemerera tingaine mbwenu n'okwekwatirira. Eki naaba ninshaba kunyweza security abantu baitu abamwe baabataire baabaasire emitwe kwonka ninshaba mutuheereze security tuteere akaruuru k'obusinguzi n'eihorere. Mathias Rwabugumi owakwatsire ebendera ya NRM naagira ngu abantu ba Bob Rugonde batandikire kureetaho embeera mbi omu bantu. Ogumizemu oyibire ogyende oyibire. Ruling yagaruka ngu ogaruke omu bantu boshabe akaruuru bakakuhereze omu mushana kwonka nokimanya ngu torikwenda kukora ki kukabonayo. Nikyo orikureeba oriyo noremesa ngu akaruuru katabaho. Okutandika kuteekaho okutiinatiinisa n'okusindika abantu b'okuteera abantu nka nyomwazi oyi tube turi omuri Rugarama ahasindikire emiyaayi eyabanywisize enjaayi ahaire amaarwa bakaija kututeera ngu tutagamba n'abantu abantu bakabaata emitwe. Ogwe n'omwebembezi ki? Ninga shi nikyoreka ki aha bantu abu turikwenda kwebembera? Tuhikiriire Bob Rugonde orikuteekateekwaho kuba ari enyima y'emivuyo egi kandi ebi nibyo yaatugambira. Tinkamanyire na puroguramu ya nrm tekatwikiriize ngu tuze kuronda akaruru. Tibakateireho road map. Kwonka Mathias ku ariyo naagira ngu nteire narishi abahagizi bangye bateire abahagizi be, areete kiripu ahu ari aha rally. erikworeka abahagizi bangye nibateera abe then tubone ku discussinga ekyo ekintu. Kwonka kyaba kitari ekyo, nyowe naanye nshanga ngu Rwabugumi arekyere aho kukozesa eiziina ryangye kubi, arekyere aho kukora ebintu bitaine facts, arekyere aho okweyendeza akarenzya kandi akashiishana n'ekibiina kyaitu kya nrm. Wilberforce Ongoma Ahimbisibwe, omuhwezi wa rdc ahabwa disiturikiti ya Rukungiri yaarabura abo boona abari enyima y'obwimukyero okurya nirurya kandi yaaragaanisa okureeba ngu obusingye bwarindwa omuri disiturikiti egi na munonga omu byaro mukaaga ahu akaruuru karikuza kugarukwamu omu ishaza erya Rubabo. So ebi ebintu by'okukangakanga by'okukora ki, Omuntu weena oraabyejumbiiremu akateera omuhagizi w'abandi, tuza kwikiriza amateeka nigakora ogwabo. So nyowe niinyenda kuteera omuranga abantu ba ba Buyanja n'ahandi, ebyaro mukaaga ebiriyo nibiza kugarukamu akaruru muhuumure. Byona twabimanyire kandi omurimo gwaitu nka security n'okubakuuma. Akaruuru aka nikaza kugarukwamu omu byaro nka Nyakiju, Dwere, Rugarama, Rusharara, Rwenkuriijo omu gomborora ya Buyanja hamwe na n'ekyaro ekya Nyamambo A omuri Kebisoni kandi eizooba ry'okukateereramu akaruuru aka tirikamanyirwe. 18, 19, 20. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.